Hello, dear friend, dear student. Kaklay ak hano tong mane hanay. Angke hay no bisango jora man piu ka. Angke tini kisa tet no tui kisa class khai piu nai ba. Lecture piu nai. Angke anarap nai tong di. Tini seng kasi topik mong ka manikok phurung mani nai mong ro. Means manikok phurung mani uddesho ba seng school rogo sini manikok no tam ni bagi phurungjak batang ya buni uddesho tam ba tam ni bagi haitan ka bun tui jung tini question rok nai lene bo hai rok ni man gangke jotono koina mo chong je subscribe khaije rok subscribe khlaidi like comment share rok khlaidi tang gangke te video ketal mana bagi ngangke subscribe rok khlaidi ngangke te video rok phai mana ngane ro education no tui kok bro no tui kwang ma lecture rok nugui mano ke kwang ma share rok si mana aboni bagi narok no kaisa na koimong like comment share khlaidi tei subscribe khlaidi asino nge fani bisingo hapnai lena ke amungka tet 1 maybe tet 1 ni syllabus pedagogy ni maniko phurungmani naimung eba maniko phurungmani uddesho skulo maniko tang phurungjak haitan ke puilan chung ek number question no maniko bobo thaina hakero phaimano nge phurungthani tei srungthani bai tei phurungthani chini manikok nangai mano manikok no phurungnani naimung rok tamo ungui man means manikok no phurungnani uddesho tamo ungui man okay aja jeng kwbangma point tongoi mano ke manikok no chariui phurungnani tei cherai rok ni wansukmung manosik abek tei raida rwjak noitik tongrong no kyogrwnani ke cherai rok ni wansukmung borok ni je tamo wansuk abek tei raida rwjak noitik tongmung rok no kyogrwnani okay cherai rok no porina bagui loi khlaimani cherai rok ni phurung butangni kubuni kokmari rok no srungthani chubamani means cherai rok kubuni kokmani means kubuni bishoy ba kubuni subject rok no srungthrubo manikok bai phurungkangangke ba srungkangangke borok aboni bo chubachu mano cherai rok ni hoda rwjak tei bisingni elem rok no kyogrwnani ke borok somajo ba chini hodao tongui tongnani bagui hingke tomung chamung rok ni bagui no chung borok no manikok phurungnani nango ke cherai rok ni bising kok rwbai pori ros chajakmung kaham tei naithokjakmung ni phan no bangrwnani ke borok abo hai phan abo hai ros je chini kok rwbai rok busuk je kok rwbai mane ros hingke chajakmung hamjakmung abo no naithorwnani abo rok no tei phan bangrwnani ba borok no abo hai srinani tang hingke ros rok kwri ba sahitya akhar rok kwri hingke language rok kuchukaya hingke abo rok no borok no builang chimi no chajak telangnani kaham ke telangnani aboni bagui chung manikok no phurungnani nam ke cherai rok ni bisingni swnamung rwjak elem rok no kyogrwnani ke borok ni bisingni swnamung rwjak borok ni gyan abo rok no kyogrwnani hingke phiyokjak wansukmung tei bichar ni phan no kyogri cherai rok no hodani chukjak borok khoroksa swnamnani hingke abo bo manikok bai ma porikha hingke borok abo hai khoroksa hodani borok kuchuk khai ba chukjak khlai tisanani bagui manikok phurungmani uddesho hingke habuma tei jati no tei wansukmung no kyogrwnani hingke habuma means chini bharat hakotor tai chini jati no tui wansukmung phairinani wansukmung kyogrwnani abono tui subject rok mane manikok rok school rogo phurungjago cherai rok ni bisingni swnamung rwjak elem no kyogrwnani hingke tamo khlai thai hingke rungnogo cherai no koklok koktang kothoma juda swimung beraimani kok tei salbrumni kok diary rogo swimani loi ma khlairwnai borokni bisingni elem borokni bisingni elem rok no kyogrwnani hingke chung borok no salbrum koklok koktang kothoma tei juda swimung rok swinani loima khlainai abo hai kaise cherai rok no ching bisingni borokni je gyan borokni je rungmung abo rok chung kyogri mannai hingke tabuk tui sal rogo bo raida no manikok no phurungthani belai khe nangmani hinui borom rwjak hingke abo khe kasamung raida means arohi poddhati inductive hingke amorok bo phai mano first phaikhe naima tong tabukni jora rogo bo raida no manikok phurungthani jotoni sei nangmani hinui borom rwjak hingke kasamung raida arohi poddhati bangla bai sorry hingke amorok phai mano haita
सोलोंनो tui thondai ni main kaibasa formula tongke bini thondai ni soलोंनो tui kaitam formula tongo gamke tiar engmung wairi wai tanmung mane tangmung tei bethai manmung gangkangke जों thondai ni formula kaitam manka ke tiar engmung jugalimung haita okay wairi wai tangmung tei bethai manmung okay o kaitamungka thondai ni formula o सोलोंनो tui manikono kahamke srengke tamung manikono kahamke srengke kubunikono srengmano awhaita manikokno जों kahamke mayange kintu kubunikono mo srengmanyani hinjau ke manikono kahamke manyange tamung gai kang tamung saka manikono kahamke manyange kubunikono ma asa kahamke man thaya ungo ge neng puila manikono mana nangai abun uluse kubunikono neng mano ba kahamke man haita ge puila जों manikono se mana nangai borok munisyo mungsasuna wansungna klaikai okay maniko main wansugra omoke phaikya bol furujani bo omoke se phaikya जों जेफोरखौनो wansuna klaikai anke sini bokrawo जों निजिनि बायथानि kokbeno wansugna निजिनि mani kokbeno wansugna ulose buini kokbai wansugra khaita gamo phaikya tabuni jorao jotobe baksa thangi tongnani eba chukjak chijak hanjangna hange kaibse kok manana ke amoke kaibri mani kok निजिनि mani kok सोलोंमानि kok ke जों सोलोंमानि हिन्दी बेंगली इंग्लिश बा नङि मानो ke hani kok ke sini bar hani ko hindi ni hinja te hayuni kok ke english ni hinja ke o kaibri kok no जों manani nango kaisa sijak jujak nani thangang ke जों kaibri kok manan jang buini kok no sirna thangke bo kok no sekang manani nang abo sajak thaji mani kok no mani kok no kaham ke manya hangke serai ro kubun kok no kaham ke manya aboni bagi no buini kok no sirna sekang mani kok no se manani nang kok ni lm wansumung ni fan te kok ro ni lm kyo ro na bangla ke tam khlaina nangnai ga thasina akong no kok phai pa serai ro no ab hai kok ni gyan mane language ni je gyan ab no phaina ni bini ke wansumung cinta ba wansumung shakti ab ro ba kok ro ni gyan ab ro phaina ke tam khlaina ke borno जों kok lo kok tam ko thangsa apti ro loi porinani loi eba सैनानि लय मा खालायनाय ga omoro nangta cherai rok bahai ke mani kok tei kok robai rok no phurungna nang cherai rok no bahai ke mani kok tei kok robai no phurungna nang hingka ke mani kok phurungthani ma se jotoni samung kotor tangthai kalai ke mani kok no phurungna ke ma se jotoni sai chini ama hanjana pose jotoni sai samung kotor tangthai kalai tangin ke cherai rok jese rok no phano porithun kok ro sanai busan ke bono chichong ma chingchong omoro le जों ba chini kerang kothoma kumpui abo hairok borno जों phurung rok hana nangnai mani kono surungnani joyakai tonina nangnai ge abo जों puila mani thani je जों kokman ge bini khugni kok handi जों jotono surungam ge abono chini kok borok no ba cherai rok no bahaike kok robani phurungna nangga ke जों cherai kok mandro ni simino borno o chichong ma chingchong aborno जों phurungnani loima khlaina be khnarna loima khlai sorry manikongno tamungi phurungthai eba manikongno phurungmani naimung tamunga boromni bagi kaisa borom जों kaisa language na borom bakangke abon bagi no phurung wahaita angke aboni naimung tamungke borom manan to eba borom ran romani bagi tamuni je jorao charerama phurungthani boraida ketal rogoi phurungja angke bo rungrukha soisimung rungrukha soisimung soisimung ni raja ti charerama phurungja mani kok phurungmani raida rok mani kok no phurungmani raida tam tongke khani soisimung rugi phurungmung si manai ni chuba chubai phurungmung obokai teaching material samung no tangri obigota ajirui phurungmung ke samung no borok samung no tangrui aboni experience bai borok no ma phurungnai ingke surungmung rukjak raida rok bai phurungmung ke surungmung rukjak surungjaknai manui tongna nangnai ga arukjak raida rok bai borok no ma phurungnai abongke mani kok no phurungmani raida rok cherai rok no phurungthani bo simanai jotoni sai kwbang ke samung nangba bo teaching material bo nangke nuknai simanai bai khwnamjaknai simanai cherai rok no phurungthani bo simanai mane bo teaching material joto nangke kaisa ke nukjaknai tei kaisa ngangke khwnajaknai okay engke tini ni bagai asa nongsiton khaklayo kisa kisa jotono bujiman kana hani ni chadake like comment share kalayan tapokti tei uskango video ketal phayana hani khaklayo engke jorang man khangke pisa hina phaifene tini bagai asa nongsiton jotono tei bisa sarika